7 along adap abirta thanbang Sami Brisimai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Litsong Rongphar hem kangsam pen joktanglo, alangliphan ning kachethe arat atum man kedo Karbi apoho pen karcho. Karbi alongle phelang jok nangji pu kachesong aphrang karjap Litsong Rongphar lapen Edison Tokbi atum aphan kedamtang Chiti niphai 7 arni Bokolia Sunggajan Rangnagar along kedo Solomon Teron pu Karbi Howraghat Police Station along lamhoi mate FIR kipidam ateng pen Howraghat Police atum Litsong Rongphar aphan 20/25 US 61 clause 2/351 clause 3/113 clause 5/3 clause 5 BNS a-case pabonsi Chiti niphai 8 arni adap prang ahem along Rongphar sangho aphan police atum nepdam cheksi Diphu District Jail mate hem kangsam thapdam thotlo. Bangso alam karjulong pen Karbi Anglong arat hur chodutsi manghu prong ason theklong. Litsong Rongphar ke bang alongle le kithi dam kali lapen terrorist akam le keklem kali pu hamphang asong atum Diphu Judiciary Court athengno kachesong parum phlupsi pader depin pen Rongphar sangho aphan pajok nangji pu kachesong ateng alangli thangnat adai kavedet ajoine bail longsi Chiti niphai 9 arni kangsam apor alangliphan hem kangsam pen pajokponlo. Bangso ahut alangliphan ning kethe arat lapen alanglitum keche kebe arideng pen Karbi alongle phelang jok nangji pu kachesong rapet ari sangho atum ning karong chipisi man kedo Karbi apoho pen archopon. Rongphar sangho ejo arnisi hem kangsam chethapdet pen pherangke athengno kaningje ke keche kebe arideng pen Karbi alongle phelang jok nangji pu kachesong ajoinesi keche kebe atum nephan along along mephi nangkailo. Lasonthotsi methang Karbi amonit hijan ta halahai akeche kebe atum aphan panungkuksi Karbi hijansi nangcheberdun thurong asonsi theklong. Lasi Karbi arat atum lahai amonit atum pangtheksi ingsai nangji lapen longle phelang jok nangji pu kachesong atum aphan jongsi terrorist pu akoi kipi pulote lapuson madu ta chechak ding nangne pusi ningje. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Nangli ri sangho atum nangliphan kangthum karne aphan dak nanghonglo lapen nangli hem kangsam along pen nangjoklo lasi. Kechengsi nangli lamthe kopipo? Kechengsi bang kadokave rat do-an aphan me choro-iklo, lake neliphan le nangkarcho, neliphan le nangpathe kali, lake Karbi aphansi kapathe lapen Karbi aphansi karcho. Jasemet met bangke pini Karbi si kejang, litsong le kejang kali pini Karbi si kejang, pini litsong le kejang kali pini Karbi akhei si kerem, Karbi akhei si kerem pu halaso athe pen rat det thurpak kacheto pen pini laso along bang pini anuttin lamthe si chepaklang ajoine pen halaso bangke akiro parpikpiklo kadokave do-an aphan me, lapen hailo Karbi kachinghon lapen kachingri angthek bang hala helo. Lasi labangso Karbi kachinghon kachingri ning isipet eklai ke jongsi dopetlo pen thangnat thangnat kasiksak lapuson bangke kevangjilang apor tame ansose isi apor si jasemet pet ke Karbi akhei atum ansose kachinghon lapen kachingri lapen ning isipet kedo chepaklanglo pulote badu akhei tame longle inchi si me nangthi un-e lapen itum akhei aphan badu abang puta nangpinrem un-e lapen nangparem un-e. Lasi jasemet pet Karbi atum kachinghon bangsi charli nangpo, Karbi atum kachepathe si neliphan det kali. Karbi akhei komane jongsi ke lapuson kesung kepho, komane abang pu jongsi kasiksak kepho pune anuttin oi, neliphan det kali anuttin a-Karbi pulote anuttin chetok tak arjap tak pensi ne si angtong chepilo pune Karbi aphan ber un-e, Karbi longle kon un-e lapen labangso pirthe sining rure tik labangso akhei kevir un-e. Lapen neliphan tame jasemet pet lahai longle phelang kapajok along neliphan jasemet bang terrorist pusi neliphan bang akoi nangkipi. Halaso akoi nangkipi bang. neliphan non amat ke komat abang putong neliphan akoi nangpi, ne halabang ha neli non amat chinilang sitame neliphan akoi nangpi abangke terrorist pusi neliphan akoi nangpilo, halabangke jasemet pen Karbi Anglong le jok nangji lapen Karbi Anglong le cherai bodi me halabangso kachesong lake neliphan le terrorist pu nangji pu kali. Karbi akhei Sixth Schedule methang longri along longle phelang kachehang abang pu atum si pini terrorist pu nangji pu halake Karbi akhei pen nangkelangplot chadi. Apotsi hala along halaso abangke ilitum non kevangjilang apor ansose abangke isi angtong chibi nanglang kali pulotangte non ateng nangkelangplot abangsi halaso abang do-ik bompo. Lasi lahelo Karbi kachinghon kachingri angthek abangke pini neliphan sitame rat det kachetok kethurpak pen ke neliphan sitame ke prapjin pen lapen law and order tame isi ardi abang nangpi nangkok lapen nangjokvan pen isi avarsai abangke nang nangkoklo. Lasi ilitum jasemet lapu keklem kedam angkang abang itum lapu chethan pon-ik bom nangte, pini abangke jasemet pet abangke ilitum ke Tongsar mong asonlo yo, kangting ra kangting aporlo, lasi dak penang arlo keklem kedam kasiksak athak pen lapuson kaprek prek alam ta dumi do-ik ping, lasi apor kimi hosai itum chethan-ik pame na. Te jasemet pet abangke ethevetlo, Litsong Rongphar jindabad pu nangle, Litsong Rongphar long live pu nangle, Litsong Rongphar archethe pading nang pu nangle, pilum pu-i pu ne Karbi long live, Karbi chethe pading nang lapen Karbi pahai nang pu halabangsi kaita itum ning chibi nangpo. Karbi amonit si nangliphan kecheng ako ke la Bengali atum si nangliphan FIR kipi pusi penang alam chethanlo sitame non social media along pini ka-viral thu abangke Karbi inut abang pu nangliphan lamhoi kipi pusi. Ako halabang alam apor si thanpo, jongsi Karbi pule Karbi arat chingsaipo, lapen jongsi komane keche si jongsi case nangpi ma halaphan Karbi arat chingsaipo, hala ke chechak ding nangne. Lasi halaso abangke rat det tame cherokto lapen Karbi hijan chi-un chot a-Karbi aphan, lapen non apor Karbi atum chebet un chot aphan pule labangke non jasemet Karbi atum halabang kelang abang pangching nangpo, halabang pangthek nangpo, hala jasemet be. Lasi itum ke pirthe do-an alam itum chethan-ik bom nang. Lasi penang alam dolang rat pen kachingki thanang, lasi puthot nelitum ahin pen klardak pen isi pherangke apai tame rat det pen kachingki pen isi avarsai pen dum ri-ikpo. Political pen pini involvement do pu nangli. Lake rat chari pen ajoine pensi nane pressure lapen jasemet pen atovar abang kiri. Bangsi halabang akoi nangpi bor-i halason theklongle halabangke lasi rat abangsi lake pangthek pon nangpo. Nangli ri sang atum aphan kejut si pilo puji Karbi Anglong laso along abangke jasemet pen non la Edison Tokbi aphan lapuson akoi kibom do-iklang, lasi Edison Tokbi aphan abang ta neli sonthot si alangphan akoi kipipon, lasi alangliphan abang tame jokvan pen padun nangpo halabangsi neli rat det aphan patuning ripon, alangliphan ta neliphan ardi pi sonthot si pi nangpo, lapen law and order pen ha sonthot tang sinu isi abang pi nangpo, lapen longle phelang abangke itum abang arjap pon thip nangpo. Nangli kopisi pupo nangli? Neli kepuji abangke lalo, je ne kaiketa pubom, nonke Karbi kehai kangthek lo lasi, kaiketa kachesong eklai vet do nangji pu atheke lalo. Ke-un-e athe ave lasi, Karbi non kachingrum, lasi la ansose non chingrum nanglang, non ephrang evang lang ta. Nangli sarlo ahin pen kopilo puji non laso? Nelitum puji abangke pini arni alangli Litsong Rongphar aphan kechokche pusi akoi kipisi phatek bengchok, phatek bengchok pen pini arni phatek along pen nangkejok ke Karbi hai-etlo pusi nelitum ning chethelo, lapen Karbi Anglong arat do-an sitame neli ahin pen message kipi kangtung atok ano kedo Karbi do-an sitame non ansose, non ason thakthak chesong ansose ilitum Karbi Anglong along det longri rongpat, longle phelang along sitame, adui ahoi along sitame, akesung keboi along karjap thipthekji aphan alangli Litsong Rongphar karjap thip, sonthok, songjap ko songjap pi nangklang sop nanghelang pusi neli ahin pen Karbi Anglong arat do-an aphan message pi ingtung. Pini birta ke la-an si ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.